Once again, dear brothers and sisters in Christ, this is a very wonderful time, and this is a very good time that we together, we put our face together and look unto the word of God. Phambi kokuba senze njalo ke bazalwane, sizothatha lesithuba lesi singene emthandazweni again. Babe lolungile, sesibongile nkulunkulu othi lona amandla onke kuba sendzaweni yakho Nkosi emkhulekweni. Babe wethu, wena longadinwa imikhuleko yethu, uNkulunkulu ethu lona amandla onke, siyabonga Nkosi, session lesiphuma kuyo Nkosi nalesi sitawungena kuyo manje, Babe wethu, yelivi lakho. Ngena nathi Baba wethu lona amandla onke, qhubeka Nkosi ulende livi lakho liphile, livi lakho uNkulunkulu wethu lona amandla onke ligijime Nkosi, lende umsebenzi etimpilweni tethu Babe wethu, lisuse lokungakafaneli, lihlanyele lokufanele kuqhume Nkosi, lokufanele kuqhume. Imvula yakho yesibusiso Nkosi inele imiphefumulo yethu. Siyathandaza Babe ekuseni egameni likaJesu kwewuthi yenda uNkulunkulu wethu lona amandla onke inkonzo yakho ibe more practical in our lives. This we pray in Jesus' mighty name, amen. Sihlangene ndzawonye njengemdzeni waNkulunkulu, sisembo kwaBabe kutomdumisa nekutembonga nekutewukuva livi lakhe lengcwele nekutawuletsa kuye tidzingo temhlaba nekutawucela kutsetselelwa kwetono tetfu nekutawufuna umsa wakhe kutsi ngendvodzana yakhe Jesu Kristu sitinikele kuba simsebentele. Umusa neliqiniso kweta ngaJesu Kristu, asimkhonte simthumise. Nkosi, vula imilomo yethu kute silithumise silibonge ligama lakho. Akuthunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Ngcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni, kusenjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini, amen. Asihlole sivume emaphutha ethu. Nkulunkulu Somandla, Babe wethu losezulwini, siyatithoba, siyavuma ukuthi sonile kuwe, ulicala lethu. Sonile ngekucabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwenti lebekufanele sikwente. Ngenxa yendvodzana yakho Kristu iNkosi yethu, siyithethelele konke lesekwencile, usende sikhonde ekhamba lokusha kute ligama lakho lidunyiswe. Nkulunkulu Somandla, sawukele usithelele ntono tethu, usigcine ekuphileni lokunini nanini ngaJesu Kristu iNkosi yethu, amen. Excuse me. Singena ke bazalwane ekuseni etifundvweni, sicala ngelihubo, lihubo 31, Psalm 31. We are reading from verse 1 to the end. Psalm 31. Simakadze, wena usiphephelo sami, ungaqali ungijabhise, ngephule ngekulunga kwakho. Sondeta indlebe yakho, ungephule ngekushesha. Bani lidvwala lelisiphephelo sami nenqaba yekungisindisa. Wena ulidvwala lami nenqaba yami, ngihole ungiqondise ngenxa yeligama lakho, ngengcise elugibeni labangixiphe ngalo, ngobe wena usiphephelo sami. Nginikela umoya wami esandleni sakho. Ungihlengile wena Simakadze, unguNkulunkulu lowetsembekile. Ngiyabatonza labakhonta tithixo, mina ngetsembele kuSimakadze. Ngiyakwetsaba ngijabule ngemsa wakho, ngobe wena ukubonile kuhlupheka kwami, watati tinsizi temphefumulo wami. Awunginikelanga esandleni sesitha, tinyawo tami utimise endzaweni lebanti. Banemusa kimi Simakadze, ngobe ngisenhluphekweni. Emehlo ami asaphandlwe kuhlupheka, kanti umphefumulo wami nemtimba wami ukhathele tinhlupheko. Kuphila kwami kuphelela elusizini. Neminyaka yami iphelele ekwibithekeni. Emandla ami aphelile ngenxa yekona kwami, nemathambo ami acindezelekile. Sengaba inhlamba ngenxa yalabamelene nami, ikakhulu bomakhelwane bami. Labangatiko sebayangesaba, nangihlangana nabo endleleni bayangibalekela. Angisakhunjulwa ngumuntu, ngifana nalofile. Senginjengembida lefile yalahlwa etaleni. Yebo, ngiva labanyenti bayangihleba. Ngihlala ngethukatanya. Bangakhela emacebo bahlose kungibulala. Kodwa mina ngethembele kuwe Simakadze. Ngithi wena unguNkulunkulu wami. Emalanga ekuphila kwami asesandleni sakho. Ngephule esandleni setitsa tami nakubo labangidingelako. Inceku yakho ayibuve bukhona bakho. Ngisindise ngemusa wakho longapheli. Simakadze, ungangidumati nangikubita. Lababi abadliswe ngemahloni, abavalwe imilomo baye ekufeni. Sengathi imilomo leqala emanga ingabinziswa, ngobe ihlambalata lolungile. Ikhulume ngekutigqabha nangekwedzelela. Maye kuyaphuphuma kulunga kwakho, lokulunga lokugcinele labo labakwesabako. Ukwente kulabo labakhonsele kuwe, ukubonakalise embikwebantu. Ubafihla ekusithekeni kwebukhona bakho, baphephe kulabo lababakhela lugibe. Ubabhacisa endlini yakho, baphephe etinkulumeni tembango. Akadvunyiswe Simakadze, ngobe umusa wakhe lomangalisako uwentile kimi ngesikhatsi bangivimbetela edolobheni. Ngethuka ngadzimate ngakhuluma ngathi, Sengisusiwe ngaqoshwa ebusweni bakho. Kodwa wena wakuva kunxusa kwami, nangicela lusito kuwe. Tsandzani Simakadze, nine nonke labangcwele bakhe. Simakadze uyabagcina labatsembele kuye, kodvwa uphindisela kamatima kulabadatisako. Qinani, tinhlitiyo tenu tibe nesibindzi, nonke nine lenilindzele Simakadze. Akudvunyiswe Simaka, akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni kusenjalo nanyalo kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundo seqala siphuma encwadini yemprofethi Amos, sahluko 8. We are reading from verse 1 to 14. Amos chapter 8 verse 1 to 14. Naku ke inkosi Simakadze lengibonise kona. Ngabona libhasikidi letitselo letivutsiwe. Simakadze wase uyangibuta utsi, ubonani Amos? Ngamphendvula ngatsi, ngibona libhasikidi lelinetitselo letivutsiwe. Simakadze wase ukhuluma kimi utsi, sikhatsi sesive sami saka-Israyeli sesiphelile. Ngingeke ngisasixolela. Inkosi Simakadze itsi, ngalelo langa tingoma letihlatshelwa ethempelini tiyawujika tibe tekudzindza sililo. Kuyawuba nebunikilili betidvumbu letijikijelwe yonke indzawo. Kuyawuthula kuthi guthu. Lalelani lapha, nine lenigxobagxoba labeswele, nibuye nicedze bonke labampofu balelive. Nikhuluma nithi, Ingabe umkhosi longcwele wekwetfwasa kwenyanga uyawukwendlula nini? Khona sitawutsengisa ngesivuno salokutinhlavu. Lelisabatha litawuphela nini khona sitewutsengisa ngakolo? Ngaloko nentela kunciphisa tikhali nenyuse intsengo. Nitewuganga ngekusebentisa tikali letingekho emtsetfweni. Nitsenge labampofu ngesiliva nalabaswele ngetinkabule letimbili. Ngisho naloko lokushanyelwe phansi esibuyeni sekubhula nekubite imali. Simakadze loludvumo lwa-Israyeli utifunge yena watsi, Ngingeke ngikukhohlwe nakunye kwalabakwentile. Live lingeke yini litfutfumele ngaloko? Nabo bonke labahlala kulo bangeke yini balile? Lonke live liyawukhukhumuka njengeNayili, liyawutanyatanyiswa bese liyabotsha njengalomfula waseGibhithe. Inkosi Simakadze itsi, ngalelo langa ngiyawukwenta lilanga lishone emini, ngente umhlaba ube mnyama emini kalapha. Emadzili enu enkolo ngiyawuwaguqula abe sililo, nako konke kuhlabela kwenu kube kukhala. Ngiyawunenta nonke nembatse emasaka, nihhule tinhloko tenu. Leso sikhatsi ngiyawusenta sifanane nesekulilela indvodzana letelwe yodvwa kabo. Lelo langa liyawugcina kabuhlungu kakhulu. Inkosi Simakadze itsi, Lalelani la. Ayeta emalanga lapho ngiyawutfumela khona indlala kulo lonke live. Kungabi yindlala yekufuna kudla neyokomela emanti, kodwa kube yindlala yekufuna livi laSimakadze. Bantu bayawuyenza kusukela elwandle kuye kulolunye, bazulazule kusukela enyakatfo kuye empumalanga. Bafunana nelivi laSimakadze, kodvwa angeke balithole. Ngalelo langa tintfombi letinhle nemajaha lanemandla bayawuqaleka ngenxa yekoma. Labo labafunga ngetithixo taseSamariya nome batsi, Ngekuphila kwaNkulunkulu wakho, Dani, nome ngekuphila kwaNkulunkulu wakho, Berisheba, bayawukuwa phansi bangaphindzi bavuke. Siphela lapha sifundo sekuqala. Sifundo sesibili siphuma eTestamenteni lelisha, sibhaliwe encwadini yeSambulo, sahluko 1 verse 17 through chapter 2 verse 7. Revelations chapter 1 verse 17 through chapter 2 verse 7. Ngathi kube ngimbone ngawa ngasetinyaweni takhe ngadzimate ngaba njengemuntu lofile. Wangibamba ngesandla sakhe sangasekudla wathi, Ungesabi, mina ngiweqala newegcina. Nalophilako ngafa, kodwa ase ubheke nyalo sengiyaphila kuze kube phakadze, futhi nginetikhiya tekufa netehayidesi. Manje-ke bhala konke lokubonako lokukhona nalokutawukwenteka ngemva kwaloko. Imfihlakalo yaletinkanyeti letisikhombisa lotibonile esandleni sami sangasekudla naletibane letisikhombisa ngule. Letinkanyeti letisikhombisa tingelosi temabandla lasikhombisa naletibane letisikhombisa ngemabandla lasikhombisa. Bhalela ingelosi yelibandla lase-Efesu uthi, nali livi leliphuma kuye lophethe tikhiya letisikhombisa esandleni sakhe sangasekudla lohamba emkhatsini wetibane letisikhombisa. Tegolide utsi, Ngiyayati imisebenti yakho nekuphishaneka kwakho nekubeketela kwakho nekutsi ungeke ubamele bantfu lababi kangangekutsi nalabo lababita labatibita ngekutsi baphostoli kantsi abasibo ubahlolile wavele wabakhandza baqala emanga. Ngiyati kutsi uyabubeke uyabu uyabubeketelela bulukhuni uhlupheke kakhulu ngenxa yelibito lami kodwa awuzange sewudzinwe. Kodwa thina nawe sehlukana la ekuthenini wena awusangithandi njengobe bewungithanda kuqala. Khumbula-ke lapho uwe khona, phenduka wente loko lowawukwenta ekuqaleni. Nakungenjalo ungaphenduki, ngitawuta kuwe ngisuse sibane sakho endzaweni yaso. Nokho Naku lokuhle ngawe, uyayitonda imisebenti yemaNikholawu njengobe nami ngiyitondza. Lolo nendlebe akeve loko lokushiwo ngumoya emabandleni. Lonqobako ngiyawumnika kutsi adle esihlahleni sekuphila lesiseparadesi yaNkulunkulu. Siphela lapha sifundo sesibili. Let us pray. Nkulunkulu Somandla, Babe losezulwini, lakho lelivi Nkosi leseselifundile ekuseni linemandla ekufohlota tihlahla temisedari liphundle lihlathi laseKadeshi lisale likhanya lithempeli limemete lithi ludvumo. Lelivi lakho uNkulunkulu wethu lonamandla onke likukhanya. Sesifundile uNkulunkulu wethu lomuhle incwadi tihlabelelo taDavide la ahlabelela khona ngemisebenzi yakho Simakadze la aphakamisa khona libito lakho Nkulunkulu. Safundza Nkulunkulu ngenceke yakho Amos nanayo Nkosi lebekade ingumfuyi wetimvu ingumnakekeli wetihlahla temkhiwane iphila ngaloko kodwa Nkosi wayithatha wathi wayithuma Nkosi emsebenzini wakho ukuthi ifuqe umsebenzi wakho njengemprofethi. Babe wethu lolungile, siyabonga Nkosi kwekuthi ubabita Nkosi bangaqualify bantu bakho and you qualify them for that ministerial duties. Babe wethu loyethembekile, siyathandaza Nkosi ekuseni, siyakubonga uNkulunkulu kwekuthi we stand not with our qualification, my God and my Father, but with the qualification of the Holy Spirit we stand the ground. Kwekuthi uNkulunkulu sime phambi kwakho. Sesivile Nkosi kwekuthi kunendlala lenkulu ledako. Ukhuluma umprofeti Amos kwekuthi kuyawube nebunyikilingi betithumbu kuswelekale nalabangatingcwaba ngenxa uNkulunkulu yekudzela inyaniso ngenxa uNkulunkulu wethu lonamandla onke yekukhanda kwethu Nkosi kungcono kunaloku kwakho. Babe siyacela ixolo phambi kwakho lithi kuta emalanga lakhona yebo uNkulunkulu wethu lonamandla onke tintombi letinhle awu Nkosi ngoba tiba tinhle emajaha lami lanemandla awu Somandla ngoba emajaha vele anemandla kodwa lithi livi lakho utayindlala letawufikela labahle nalabanemandla. Lithi livi kuyabe kungasiyo indlala yekudla nekomela emanti kodwa kuyawube kuyindlala yekufuna livi laSimakadze. Kuyabekwa ukuthi labantu labahle nalabanemandla bayawuwa phansi baqimleke baqaleke ngoba bangalitholi livi lakho Simakadze. Babe sisondela phambi kwakho siyalucela neluxolo Nkosi ngoba sisenda konke lesikwendako siyalibala Nkosi kwekuthi kuyeta emalanga langasimnandzi ayeta emalanga Nkosi. Latosibuta yokuthi siyayichitha laphi inguna phakade. Siside Nkosi, siyabona uNkulunkulu umhlaba ubhizi uyafundisa Nkosi izinto letinhle abantu lefanele baphile ngato. Labanye uNkulunkulu wethu namandla onke ngaleyo ndlela bavuka ekuseni bente ama-exercises, badle nekudla lokukhethekile, bembathe netimpahla letinganababangela kugula, kodwa Nkosi balibale ukuthi all those things tinto tesikhashane tiyasala. Noma bebangakudla kudla loku-right, noma bebangawenta ama-exercises, but konke lokho Nkosi is just for a moment. Kukhona kwaphakade Nkosi, livi lakho. Siyathandaza Baba ekuseni kwethu, uNkulunkulu wethu lomuhle, njengoba usifundisile itolo kwethu umthetho lomkhulu nalo lo weqala kwethu Nkosi, sithande uNkulunkulu ngenhlitiyo yonke, ngemphefumulo wonke nangemandla onke. Nowesibili wathi ufana nawo wethu Nkosi, simthande makhelwane njengoba sithanda thina. Siyathandaza ke Baba ekuseni kwethu Nkosi, kusaqala lolu suku lusasunguleka, tithi nenki into lethi takwenteka, sente Babe sibeke wena phambili kwethu Nkosi, inhlitiyo yethu igcwale wena Simakadze, phefumulo wethu gcwale wena, ingqondo yethu igcwale wena Simakadze. Sibese siyabanaka labanye nema-interest abo, sibafunele nabo lokuhle, ngoba Nkosi lowo uthi Nkosi kule miyalo lemibili kuhenge khona yonke imithetho nebaprofeti. Babe, namhlanje nekuseni uyasifundisa Nkosi ukuthi asibeke wena ube sekuqaleni, singabe sisetimeni letimadini, singabe sendlula ebumadimeni, but we are given a strict warning to say we are strangers, we are the sojourners, we are pilgrims in this life. My God and my Father, sibafokati, sithi hambi, kodwa sinekhaya. Sisite-ke uNkulunkulu wethu lomangalisako, sizindle, sicabangisise ngelikhaya lelitako, sisime Nkosi cabanga ngetintfo kakhulu letitsatsa our precious time and our precious commitment. Sithi sinikete tona, kodwa Nkosi siniketele eveni Nkosi nesibheke ukuthi ngalinye ilanga siyokwesulwa tinyembeti masingena kilo. Babe, we pray this prayer in the mighty name of our Lord Jesus Christ, now and forevermore. Amen and amen. Siyabonga kakhulu bangcwele, lesikhathi lesi lesendlula kuso sikhathi setifundo nemikhuleko. Sitawungena masinyane esikhathini sekuthi sibuke, sihlwabule ikakhulukati lencwadi yesembulo saJesu, noma isembulo ngaJesu uJohane lapha ya esichingeni sasePatmos. Amen and amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Amen and amen. Amen and amen.